Aled Gwyn Job ar y gair. Wel, falle mae awdurdod oedd un o themau ymlycaf yr wythnos hon, a sawl math o awdurdod gwahanol yn dod i'n sylw ni fel cyhoedd. Yn y lle cyntaf, mi gawson ni'r sgarmes eiriol honno rhwng Harry a Meghan ar y naill llaw, a'r teulu brenhinol ar y llaw arall. Un math o awdurdod yn herio awdurdod arall. Awdurdod Harry a Meghan wedi ei seilio ar fri a statws diwylliant celebrity y gallech chi ddeud wedi ei borthu gan y cyfryngau a gan Hollywood. A'r awdurdod yma hefyd yn cael ei yrru yn gry iawn gan un o dyddiadau amlycaf yn cyfnod ni, sef y pwyslais yma ar deimladrwydd ac emosiynoldeb fel y lens i edrych ar bopeth yn y byd. Ac yr awdurdod newydd yma, wrth gwrs, yn dod yn benben yn erbyn hen awdurdod y teulu brenhinol. Hwnnw'n seiliedig ar ragorfraint ar ryw synwyr o hawddwyfol i reoli dros bobl a'r syniad cysylltiedig bod cychoedd yn gyffredinol yn barod i ildio i'w tra'r glwyddiaeth nhw drosto ni fel pobl. Wel, pwy enillodd y sgarmes eiriol yma, meddach chi? Wel, fel rhywun sydd â dim math o ddiddordeb yn awdurdod Harry a Meghan ar y naill llaw, nac awdurdod y frenhines ar y llaw arall, mi roeddwn ni'n gallu eistedd yn ôl yn hapus a gweld y frwydr yma yn mynd yn ei blaen yn dalog. Ond mi oedd hi reit ddiddorol a deud y lleiaf i weld pawb yn tyrru ar y cyfryngau cymdeithasol i uniaethu hunain hefo y naill awdurdod neu'r llall. Un o'r ffeithiau mwyaf diddorol yn y meddwl i oedd y ffaith mae'r cuddiad gweitha a neithpwyd yn o bob tebyg yn erbyn y teulu brenhinol oedd yr honiad yma i bod nhw yn dueddol o fod yn hiliol. A mi yn arwyddocaol iawn o feddwl bod y syniad yma wedi datblygu yn gymaint o thema bellach yn byd cyhoeddus ni, a hynny wrth gwrs yn sgil yr holl sylw a roddwyd i'r protestiadau yn America, y llynedd. Mae fel petai hiliaeth y peth gweithaf posib y gallai unrhyw un wneud mewn cymdeithas war heddiw. A mae'r ffaith bod y teulu brenhinol yn seiliedig ar ragorfraint a hawddwyfol i reoli drosto ni. Hynny'n seiliedig ar gyfoeth a bri hollol anheddiannol. Mae hwnnw bellach fel rhyw eilbeth sâl iawn yn wyneb unrhyw awgrym bod na elfennau sydd yn mynd yn erbyn y grefydd newydd, os liciwch chi, o honni bod hiliaeth ar waith. Mae'n rhyfedd sut mae'r anghyfiawnder sylfaenol ynghylch â braint, cyfoeth a bri y teulu brenhinol wedi mynd i ddifancoll wyneb yn wyneb a grym y syniad newydd yma sydd mor amlwg yn y cymdeithas ni. Ddoe wedyn mi welson ni awdurdod o fath arall yn dod i olwg y cychoedd o feddwl am yr protestiadau fuodd ar Clapham Common i gofio am farwolaeth y ferch ifanc a gafodd ei llofruddio yn Llundain, a cheiddiadau bod yr heddlu wedi camddefnyddio eu hawdurdod nhw a wedi ymddwyn mewn modd treisgar a gor ymosodol wrth ddelio ar dorf, ac mi oedd y lluniau yn osodd ar y cyfryngau neithiwr yn awgrymu mae dyna'n wir a ddigwyddodd bod na gam ddefnyddio awdurdod wedi bod.
Ond tybod ydy'r y tri math awdurdod yma. Awdurdod newydd yr cwpl celebrity, awdurdod y frenhines a'r teulu brenhinol, awdurdod yr heddlu, yn celu yr awdurdodaeth gynyddol sydd wedi tyfu ar garlam yn cymdeithas ni dros y flwyddyn ddiwethaf, gyda llywodraethau yng Nghaerdydd ac yn Llundain wedi meddiannu ar rymoedd y tu hwnt i unrhyw ymgyffred, a deud y gwir, wrth gyfyngu ar hawliau unigolion, hawliau sifil unigolion, fel modd i ddelio gyda'r coronavirus. A beth sy'n drawiadol am yr awdurdodaeth newydd yma sydd wedi codi ydy'r ffaith bod cynlleied o wrthwynebiad wedi bod iddo fo i bob pwrpas. Mae fel bod ein cymdeithas ni wedi derbyn hyn i gyd yn ddi-gwestiwn, yn oddefol, a bron a bod yn wasoedd iawn i bob pwrpas. A'r llywodraethau hyn a'r pwera tywyll sydd y tu ôl iddyn nhw, y Big Pharma, y bancwyr a'r World Economic Forum, yn methu achwilio lwc mewn ffordd bod eu cynlluniau nhw wedi cael ei derbyn mor ddi-gwestiwn gan y gymdeithas yn gyffredinol. Ac i bawb ohono ni oedd yn edrych ar y lluniau neithiwr a heddlu yn cam ddefnyddio eu hawdurdod, falle bod angen i ni ofyn cwestiynau ein hunain. Ydan ni mewn ffordd wedi hwyluso yr awdurdodaeth yma? Ydan ni wedi gwneud pethau yn rhwyddach i'r wladwriaeth ac i'w gweisio nhw i fod yn cam ddefnyddio i grym fel hyn, ac i'n symud ni tuag at sefyllfa sy'n, a bod yn onest, yn reit frawychus o ran cam ddefnyddio grym ac awdurdod. Ac o gofio bod yna fesur o flaen y Senedd yr wythnos nesaf i roi hyd yn oed mwy o rym i'r heddlu i gwtogi a chyfyngu ar unrhyw fath o brotestiadau cyhoeddus. Mae hynny yn gwneud y syllla hyd yn oed yn waith. Mae yna ddyfyniad da sy'n werth i gofio sy'n mynd rhywbeth fel hyn. If you sleep in a democracy, you will wake up in a dictatorship. Ac mae yna arwyddion reit ofidus bod Prydain yn llithro i'r cyfeiriad yma efo'r holl rymoedd newydd yma sy'n gan y wladwriaeth a'r heddlu i reoli popeth. Ond dydy hi ddim yn gwbl dywyll, oherwydd dydd Sadwrn nesaf mae yna ddiwrnod rhyddid byd eang yn cael ei chynnal mewn gwledydd ar hyd a lled y byd. Pobl mewn pob math o wledydd yn dod ynghyd i protestio yn erbyn cyfyngiadau y clo, y dwyn yn rhyddid a'n breintiau ni fel dinasyddion, ac i fyny terfyn ar y cyfan. Ac os lwyddan nhw i ddwyn y sylw yma i lygad y cyhoedd a cael cefnogaeth eang, mae'n bosib y gwela ni dderbyn o'r newydd mae nid hefo cwpl celebrity y ddala awdurdod fod, ddim hefo y teulu brenhinol, ddim hefo'r heddlu, ddim hefo y wladwriaeth, ond yn wylo y bobl ddala awdurdod orwedd ar bob achlysur.